Ukraina territoriyası edi ve olacaq, bütün halqara vesiqalarğa binaen. Bunı işğal etilgen yarımadanıñ Yuqarı mahkemesinde sorğusı vaqtında Ahtem Çiygoz bildirdi, dep haber ete advokat Nikolay Polozov. Degeni kibi, mahkeme ve prokuror işbu malümatnı qabul etmege mecbur edi. Rusiye akimiyeti Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi muavinini 2014 senesi fevral ayında Ukraina topraq bütünligine qol tutuv mitingini azırlağanında qabaatlay. Заседании Meclisa обсуждался один вопрос проведения. Meclis toplaşuvında bir mesele muzakere etile edi. Mitinginiñ keçirilmesi. Çubarov deputat olıp, Konstantinovnıñ Rusiye Federatsiyasına muracaatını azırlağanı aqqında haberi olğanını bildirgen edi. Şunıñ içün Meclis azaları Ukraina topraq bütünligine qol tutuv mitingini keçirmege qarar berdi.